Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya. Abu'u bi dzambi faghfirli. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma amin. Doakan para pendengar sekalian sentiasa dirahmati dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Insyaallah kita akan sambung semula uraian kita tentang Sayyidul Istighfar. Dan pada siri yang lepas kita telah sampai uraian kita pada kalimat khalaqtani wa ana abduka. Tapi izinkan saya sebelum meneruskan untuk menjawab pertanyaan yang mungkin jawabannya ya saya coba ringkaskan seringkas-ringkasnya daripada peserta yang diantar. Pertanyaan pertama yakni bertanya tentang adakah ada doa yang spesifik yang diajar oleh Rasulullah SAW agar kita dimudahkan untuk membantu kita memandang sesuatu melalui sudut pandang yang tepat. Kita memandang sesuatu sebagaimana Allah memandangnya. Dan ini yang kita bicarakan pada siri yang lepas. Saya berikan contoh di dalam surah An-Nur. Dan ini pernah berlaku pada zaman Nabi SAW. Bagaimana umat Islam waktu itu memandang satu masalah yang hakikatnya besar dan serius di sisi Allah. Tapi mereka memandangnya remeh. Ya, dalam bahasa ihsan, dalam bahasa tasawuf, ini namanya mereka belum muwafaqah dengan Allah. Sedangkan muwafaqah dengan Allah adalah salah satu daripada ciri utama seorang hamba yang telah diakui akan kehambaannya. Seperti mana yang telah dijelaskan. Saya tidak pasti apakah ada doa spesifik untuk memohon agar Allah memberi kita kemampuan melihat masalah di dunia ini sebagaimana Allah menyuruh kita memandangnya. Tetapi saya fikir seperti mana yang dia maklum, doa yang paling sering dibaca oleh umat Islam, bahkan hukumnya wajib membaca doa itu. Siapa yang tak baca, ya maknanya bukan mukmin, bukan muslim. Yang paling kurang dibaca sehari semalam yakni 17 kali, yakni doa ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkan kami jalan yang lurus.
Doa ini memang terlalu umum, tapi boleh katakan doa ini adalah doa yang sangat jami', mencakupi, merangkumi semua apa yang kita hajatkan, yang kita perlukan bagi membolehkan kita menjadi kejayaan dunia akhirat. Tanpa kecuali. Dan jika saudara-saudara sekalian hanya yang bertanya, mungkin ingin membaca doa yang lebih khusus gamaknya daripada itu, bolehlah mengamalkan doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis daripada Abu Darda radhiyallahu an. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, salah seorang perawinya, dan beliau menyatakan isnadnya hasan. Hadis hasan. Abu Darda radhiyallahu an berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Kana min du'ai Dawud alaihi salam," adalah salah satu daripada doa yang sering dibaca oleh Nabi Daud alaihi salam, kata Nabi, ialah Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuni hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabbu ilayya min nafsi wa ahli wa minal ma'il barid. Sehingga doa ini telah dihafal, bahkan telah diamal oleh ramai daripada kita. Yang bermaksud, ya Allah, Allahumma, sesungguhnya aku memohon, ya Allah, kepadamu, agar aku dapat mencintaimu. Dan dapat mencintai setiap orang yang mencintaimu. Dan juga mencintai amalan yang dapat menyampaikan aku kepada mencintaimu. Ya Allah, jadikanlah cintaku kepadamu lebih aku cintai daripada cintaku pada diriku sendiri, keluargaku, bahkan daripada air yang sejuk. Tentunya di musim panas bagi orang sedang haus. Ringkas kata dari doa ini, Nabi mengajar kita agar cinta kita terhadap sesuatu selari, sama dengan cinta Allah. Makna pertama memang kita mohon pada Allah agar kita dapat mencintai Allah. Mencintai orang yang mencintai Allah. Mencintai setiap amalan yang boleh mendekatkan kita kepada cinta pada Allah. Itu makna yang zahir. Tapi doa ini juga boleh diartikan, difahami, bahwa kita mohon pada Allah agar apa yang Allah cintai, kita mampu mencintainya. Apa yang Allah benci, kita mampu membencinya. InsyaAllah doa ini amat bermanfaat untuk kita amalkan, dan seterusnya, dan seterusnya. Ini satu di antaranya. Hanya pesanan saya, berdoalah dahulu dengan doa yang mencakupi segala-galanya. Permintaan kita, ihdinas siratal mustaqim. Itu pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua yang disampaikan yakni, apakah yang menyebabkan taubat seseorang itu berjaya mengubahnya menjadi lebih baik? Adakah ada orang-orang yang masih melakukan dosa yang sama setelah bertaubat? Adakah orang-orang yang masih melakukan dosa yang sama setelah bertaubat, menzalimi Allah dan perlu bertaubat karena itu juga? Soal yang kedua ini ada 2 poin yang ingin kita ketahui. Apakah yang menyebabkan taubat seorang berjaya mengubahnya menjadi lebih baik?
Artinya taubatnya memberi kesan pada kepribadiannya. Poin kedua ditanyakan, adakah jika seseorang yang telah bertaubat itu melakukan dosa balik, mana ia menzalimi Allah dan perlu bertaubat? Saudaraku yang dirahmati Allah sekalian, khasnya yang bertanya. Yang pertamanya, yakni mungkin pertanyaan lebih ringkas, bagaimana agar taubat itu disebut sebagai taubatan nasuha, yang berkesan. Ini sebenarnya tajuk yang sangat panjang, tapi beginilah satu dan poin yang saya sampaikan. Ketika seseorang merasa berdosa, melakukan dosa pada Allah, dan merasa berdosa, mengakui akan dosanya, setelah itu yakin bahawa siksa yang Allah sediakan telah menunggunya jika kita gagal mendapat pengampunan. InsyaAllah dalam bertaubat, dalam mohon ampun, pasti dengan ikhlas. Dan dia tidak mau mengulangi kesalahannya lagi. Orang itu mau mengulangi kesalahan yang sama atau tidak, satu di antaranya bergantung kepada sebesar mana rasa takutnya ia kepada balasan yang Allah akan timpakan kerana kesalahannya jika ia gagal bertaubat. Semakin besar rasa takut akan balasan yang Allah sediakan baginya karena ia berdosa, insya-Allah kesungguhnya untuk tidak mengulangi sangat kuat. Tapi kalau rasa takut kepada balasan kurang, bahkan tidak ada, ya bukan mustahil orang itu akan mengulangi semula. Itu saja poinnya. Ada poin yang kedua, iya benar orang itu telah berdosa dan wajib bertaubat. Mungkin yang lebih tepat, pertanyaan yang mungkin lebih ekstrim lah. Adakah jika orang itu berdosa, kemudian bertaubat, selepas taubat buat dosa lagi, kemudian buat taubat lagi, dosa lagi? Bukankah ini bermakna memperbudakan Tuhan? Kalau dianggap ia memperbudakan Tuhan, tidakkah lebih baik umpamanya puaskan dahululah taubat apa dosanya? Nanti rasa-rasa bila berpuas barulah umpamanya bertaubat. Ada kan mungkin terlintas dalam hatinya, buat apa kamu nak bertaubat sekarang? Jika lain hari, lain kali kamu masih akan berdosa semula. Itu malah mempermainkan Tuhan. Elok jangan bertaubat dahulu. Rasa-rasa belum puas berdosa, lakukan saja dan nanti bila sudah puas, berhenti. Subhanallah. Bila orang terlintas seperti itu semasa terlanjur melakukan dosa, ia sebetulnya telah mengikuti bisikan iblis. Kenapa sekarang begitu? Saya ingin bacakan satu hadis Nabi. Ini menjadi panduan bagi kita semua. Hadis ini riwayat Imam Bukhari. Jadi sahih hadisnya daripada Abi Hurairah radhiyallahu an. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku pernah mendengar, kata Abu Hurairah, aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, Inna rajulan adnaba dzamban. Sesungguhnya ada seorang lelaki, seorang hamba Allah yang telah melakukan dosa. Faqala, lalu orang ini berkata, Ya Rabbi inni adnabtu dzamban faghfir. Wahai hambaku, wahai Tuhanku, sesungguhnya hamba-Mu ini baru saja melakukan dosa. Ampunilah, ampunilah, ampunilah. Ya, mana ia bertaubat. Ia terlanjur buat dosa, ia menyadari dosanya, ia mengakui dosanya, lalu ia bertobat. Apa jawab Allah? Faqala Allahu, lalu Allah berfirman, menjawab, Abdi amila dzamban. Ini ada hambaku yang sedang melakukan, yang telah melakukan dosa. Fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dzamba wa ya'khudhu bih.
Dan hambaku yang baru saja melakukan dosa ini tahu betul, yakin betul bahwa dia mempunyai Tuhan yang maha pengampun terhadap segala dosa, tapi juga berkuasa menyiksanya. Tapi dia memilih untuk memohon ampun. Qad ghafartu li abdi. Kata Allah, iya, aku ampunkan dosa hambaku itu. Tsumma amila dzamban akhar, kemudian lain kali hamba ini buat dosa lagi. Lalu berkata lagi kepada Allah, Rabbi ini amiltu dzamban faghfirli. Wahai Tuhan, ya Allah, aku baru melakukan dosa, maka ampunkanlah dosaku. Allah jawab seperti mana pertama, hambaku melakukan dosa dan dia tahu dia punya Tuhan, yakni aku, kata Allah, yang sifatku yakni maha pengampun dan juga boleh menimbulkan siksaan. Dia tahu, dia berdosa, dia mengikuti dosanya, dan dia tahu punya Tuhan yang boleh mengampunkan dosa. Lalu Allah pun ampunkan. Buat lagi, lalu Allah, dia kata begitu, Allah jawab begitu. Sehingga di hujung hadis itu, Nabi bersabda, Allah berfirman, "Falyamal masya'a." Wahai hambaku, buat sajalah. Buatlah apa yang dia hendak. Ini bermakna kalimah falyamal masya'a, maksudnya selepas mengampunkan berulang kali kepada daripada pengampunan daripada Allah berkali-kali, si hamba mungkin akan merasa malu dengan dosanya. Aku ni sudah 2 kali, buat lagi. 3 kali, buat lagi. Sudah 4 kali, masih buat lagi. Sehingga Allah nampaknya menyindir ni. Ya, kalau kamu mau buat sajalah, buat kali yang keberapa. Mungkin dengan firman, dengan firman Allah ini, falyamal masya'a, mungkin si hamba tadi akan timbul rasa malu dan akhirnya berhenti. Hanya yang perlu sini saya sampaikan, hadis Nabi ini janganlah kemudian kita artikan seolah-olah Nabi memberikan satu tiket untuk kita mengulang-ulangi dosa. Mentang-mentang Allah Subhanahu wa taala bersedia mengampunkan dosa hambanya, kemudian bertobat, berdosa, ampun lagi. Ini tidak bermakna Nabi memberi tiket pada kita untuk melakukan dosa banyak kali. Sebab ada hadis lain. Baginda bersabda, kullu ummati mu'afan ilal mujahirin. Semua umatku akan diampun, akan kuampun dosanya. Maafkan. Ilal mujahirin. Kecuali mereka yang dengan sengaja melakukan dosa. Sebab itulah formulanya, walaupun sangat sederhana, tapi mungkin tidak mudah diamalkan. Bila terlintas dalam hati kita untuk buat dosa, ingatlah kita, yakinlah kita, bahawa siksa Allah itu sangat dahsyat. Bahawa Allah itu sifatnya al-muntaqim. Bahawa Allah itu punya siksa syadidul iqab. Bila ingat akan siksa Allah, setiap kali hati terlintas nak buat dosa, maka tidak jadi. Hanya saja bila telah terlanjur melakukan dosa, karena kalah lagi sekali dengan bisikan iblis dan nafsunya, ingat akan Allah Subhanahu wa taala, bahwa Allah itu Ghafurur Rahim. Ghafurur Rahim. Jangan sekali-kali berputus asa daripada mencari pengampunannya. Itu bila sudah terlanjur buat dosa. Tapi sebelum buat dosa baru terlintas, ingat Allah maha dahsyat siksanya. Jangan terlintas buat dosa, ingat Allah maha pengampun. Ya, akhirnya tidak ada break, tidak ada penghalang, tidak ada yang menghentikan daripada dianya. Kerana dia fit apa buat dosa saja, nanti Allah maha mengampuni. Bukan gitu. Gitu.
Untuk sementara jawapan saya, mudah-mudahan walaupun saya syorkan kalau boleh, jadi nanti saya dalam kuliah kita ini saya akan berikan masa untuk jamaah sekalian untuk bertanya, dan insya-Allah tanya cara live macam ni nanti boleh didengar oleh semuanya masa itu untuk meringkaskan masa, karena mungkin kita tidak punya masa yang mencukupi. Sebab biasanya itulah kalau mulai nanti mungkin beramai-ramai hanya pertanyaan tulis melalui WhatsApp ini, wah 10 nanti susah. Nah, susah, akhirnya tidak sahabat menjawab. Kalau boleh tanyakan semasa kita buat siaran secara langsung ini, insya-Allah. Baik, sekarang kita akan teruskan pelajaran kita hari ini, menyambung apa yang telah kita pelajari minggu lepas, khalaqtani wa ana abduka. Khalaqtani wa ana abduka. Jadi untuk hari ini kita akan pelajari apa agak-agak sambungan berikutnya. Dan kita masih bicara bagian yang pertama ya. Apa agak sambungan kalimat berikutnya? Tolong beritahu saya. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Oke, itu kalimat yang berikutnya. Betul. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Mastata'tu. Dan aku ya Allah ala ahdika wa wa'dika akan sentiasa berada di atas janjimu kepada aku. Mastata'tu mengikut kadar kemampuanku. Ini adalah satu bentuk kesediaan kita untuk jujur dalam ucapan kita sebelumnya, ana abduka. Aku adalah hamba kepadamu. Apa itu tugas hamba? Ya, tugas hamba yakni hendaklah sentiasa berusaha menepati, menunaikan janji Allah kepada kita. Atau janji kita kepada Allah. Karena kita dan Allah saling berjanji. Bila Allah berjanji kepada kita, kita berjanji untuk menepati. Dan bila kita telah menepati janji Allah, Allah pun berjanji akan memberi balasan. Ini adalah ikrar kita. Menepati apa saja yang Allah telah janjikan pada kita, dan bila kita telah menepati, nanti Allah akan tepati juga janjinya kepada kita. Baik. Sebelumnya saya ingin jelaskan secara ringkas. Only 3 minutes. Apa perbezaan di antara ahdun dan wa'dun? Ya. Dalam ayat ini ada kalimat ala ahdika, ahdun. Dalam terjemahan Melayunya janji juga. Wa wa'dika, wa'dun, janji juga. Tapi sebenarnya ada perbezaan. Ahdun dan wa'dun, walaupun terjemahan Melayu yakni janji, tapi ada perbezaan. Perbezaannya apa? Ahdun yang pertama itu, huwa wa'dun makrunun bisyartin wa mitsaqun yajibu yatimul wafa'a bih. Ahdun adalah janji yang disertai dengan syarat. Dan ianya mesti ditunaikan. Janji yang disertai dengan syarat. Dan mesti akan dilaksanakan. Contoh kalau umpamanya kita kata begini, hai kawan,
Begini ya. Kalau awak boleh tolong saya hari ini, buat ini, boleh tolong ini, atau ini, saya akan beri awak minggu depan, akan tolong awak, akan beri pinjaman pada awak seperti yang awak minta. Saya akan beri awak pinjaman sebagaimana yang awak minta saya. Tapi dengan syarat, hari ini awak mesti bantu saya. Nah, janji kita pada kawan bahwa kita akan tolong dia mendepan, kita akan luluskan pinjamannya dengan syarat dia menolong kita. Nah, ini syarat. Maka janji seperti namanya ahdun. Allah berjanji pada kita, berimanlah kamu kepada aku. Allah, aku akan masukkan kamu dalam surga. Aku akan ampunkan dosa kamu jika kamu bertaubat. Tengok. Allah akan bagi kita pengampunan. Itu janji Allah. Tapi ada syarat. Syaratnya kamu mesti bertaubat. Nah, janji yang sini namanya ahdun. Ahdun. Aku akan bagi kamu surga dan isinya. Ini Allah berjanji pada kita. Adakah Allah akan tepati? Iya, Allah akan tepati. Tapi bersyarat. Syaratnya, ya kamu mesti menyembah aku, tidak menyekutukan aku, buat apa yang aku suruh, tinggal apa yang aku tegah. Ahdun. So kuat sekali ini. Sementara wa'dun, pun janji juga. Wa'dun itu hanyalah al-ikhbar an fi'lil mar'i amran fil mustaqbal. Yata'allaku bil ghair. Wa'dun itu sebenarnya hanya pemberitahuan kepada orang lain, pihak yang kedua di sini maksudnya, pemberitahuan pada orang lain, jadi pihak kedua, bahwa ia akan melakukan suatu perbuatan masa hadapan. Contoh, kita kata pada kawan, kawan, besok saya nak datang ke rumah awak. Besok petang saya nak jumpa awak, nak datang ke rumah awak. Saya memberitahu kepada kawan, kita beritahu pada kawan kita bahwa kita akan datang ke rumah dia besok. Ini namanya wa'dun. Hanya sekarang memberitahu. Jadi lebih ringan. Lebih ringan. Tidak bersyarat. Tidak bersyarat. Seorang ibu ingin membujuk anaknya yang menangis. Kalau budak kecil. Nangis. Lalu seorang ibu berkatakan, diamlah nak, diam nak. Nanti kalau awak diam nak, besok mak akan belikan awak mainan lebih banyak, lebih besar. Kan awak nak mainan, awak nak kereta. Esok mak belikan mainan kita. Ibu memberitahu pada anak bahawa ia akan melakukan perbuatan pada masa hadapan. Itu wa'dun. Tapi kalau ibu kata begini, nak, esok atau minggu depan, mak nak belikan awak mainan. Seperti mana yang awak nak. Tapi, dengan syarat, hari ini awak kena bantu mak. Awak kena belajar betul-betul nak, tolong siapkan homework ini. Bersyarat. Bersyarat, bila ada bersyarat, namanya ahdun. Faham ya? Dalam Quran ada semuanya itu. Jadi ahdun tingkatannya lebih berat, lebih tinggi. Baik, terus saja sekarang contoh umpamanya ahdun Allah. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan ahdun kepada Adam umpamanya. Dalam surah Yasin ayat 60. Surah Yasin ayat 60. Alam ahad ilaikum ya bani Adama alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun mubin.
alam ahad. Di situ gunakan ahad, ahidah. Allah berfirman pada Adam, wahai Adam, bukankah aku telah beri kamu ahdun, ahad. Ya Bani Adam, kepada cucu Adam, semuanya lah, bukan pada Adam seorang, pada anak cucunya, termasuk kita. La ta'budu syaitan, jangan kamu mengabdikan diri kepada syaitan, innahu lakum aduwwun mubin. Sesungguhnya syaitan itu musuh kamu yang nyata. Sebelumnya, Allah dah ingatkan kepada Adam, ini kisah dahulu, ketika di surga. Adam, jangan sekali-kali kamu mengikuti kehendak syaitan, iblis ini. Nanti kamu akan keluar daripada tempat ini. Allah beritahu Adam bahwa Adam akan keluar daripada surga jika ia mengikuti, mendengar nasihat iblis. Tengok. Jika, kan ada. Allah akan keluarkan Adam daripada surga jika ia mengikuti nasihat iblis. Ini namanya ahdun, alam ahad. Dan dalam Al-Quran banyak Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat ahdun ini. Baik, sekarang terus saja. Apakah ahdun Allah kepada kita? Apakah janji kita kepada Allah? Kita mengharapkan, ya Allah, dahulu engkau berjanji kepada aku, kepada kami, bahwa engkau akan bagi kami begini di akhirat. Ya, Allah akan tunaikan. Ya, aku akan bagi. Tapi adakah syarat yang aku tetapkan telah kamu tunaikan? Kalau belum, ya tidak. Dan dalam ayat ini, dalam ucapan ini, kita telah berikrar sebagai hamba, kita akan melaksanakan syarat yang Allah letakkan pada janjinya kepada kita, ikut kadar kemampuan kita. Istita'ah, di situ ada mastata' itu. Istita'ah. Sebelumnya saya ingin tambahkan juga, mudah nanti saya jelaskan. Dalam Al-Quran ada istilah istita'ah, di situ artinya kemampuan. Ada juga dalam Al-Quran kalimat wus'un, kelapangan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Di situ ada la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Apa makna wus'un? Apa makna istita'ah? Begini ya Mas Gani ya. Istita'ah itu ini mastata' tu ikut kadar kemampuanku, istita'ah. Ya. Maksudnya al-istita'ah di dalam Al-Quran penggunaannya adalah maksud dalam Al-Quran, yakni apa ya istilahnya yang mudah, kemampuan seseorang untuk melakukan sesuatu yang diinginkan, yang dikehendaki. Itu istita'ah. Kita ingin panjat pokok karena nak ambil mangga. Ada tak kemampuan kita untuk memanjat? Oh, ada. Panjat. Setakat mana kemampuan kita memanjatnya? Sampai atas ke? Atau sampai hanya ranting cabang yang pertama? Oh, nampaknya hanya ranting pertama. Kemampuan kita yang itu namanya istita'ah. Tapi kalau kita katalah ada seorang yang lumpuh, tak berdaya, ya tak ada istita'ah lah. Jangan nak panjat pokok, jangan nak lari, nak makan pun tak berdaya. Ini orang ini tak ada istita'ah. Istita'ah yakni keupayaan seorang untuk melakukan apa yang diinginkan. Dan ini tentu ada limit dia. Awak boleh lari? Boleh. Berapa lama kemampuan awak berlari tanpa berhenti? Ya, paling-paling setengah jam. Kemampuan kita berlari setengah jam, itu istita'ah kita. Tapi macam mana? Hanya setengah jam? Orang lain boleh 1 jam? Itu cerita lain. Istita'ah dia 1 jam. Istita'ah kita hanya setengah jam. Yang lain hanya 10 minit. Itu kemampuan seseorang melakukan sesuatu apa yang dikehendaki. Sementara wus'un
Ini yang mungkin Kasa masih terkeliru ya cara memahaminya. Sementara wus'un itu ma yastati'ul mar'u fi'lahu bila masyaqqah. Kalau jamaah pandai tulis boleh tulislah ya. Kalau pandai imla mungkin ada maharatul kitabah, mungkin ada kemahiran menulis boleh tulis. Al-wus'u huwa ma yastati'ul mar'u fi'lahu bila masyaqqah. Wus'un ialah kemampuan seseorang melakukan suatu perbuatan tanpa susah, tanpa kesusahan. Kemampuan seseorang melakukan perbuatan tanpa kesusahan. Itu wus'un. Kalau kemampuan seseorang melakukan apa yang dia maukan, itu namanya istita'ah. Yang wus'unnya mana? Bila orang mampu melakukan perbuatan tanpa susah, tanpa kesusahan, itu namanya wus'un. Jadi hakikatnya perbuatan yang dilakukan itu masih di bawah kemampuannya. Ia masih boleh buat lebih daripada itu. Contoh, orang yang biasa lari, katalah, bahwa ia jago maraton, 10 kilometer. Baginya biasa. Tiba-tiba dia hanya suruh lari 1 kilometer. Agak-agak berat atau tidak? Orang yang dah biasa lari 10 kilometer, kemudian suruh lari 1 kilometer. Tak berat kan? Nah, karena tak berat, kemampuan orang lari 1 kilometer, sedangkan ia boleh lari 10 kilometer, melakukan larian 1 kilometer itu tanpa susah. Tak penat pun. Tak mengah-mengah pun. Ini namanya wus'un. Wus'un. Sementara kemampuan ia lari, tak kira 10 meter ke, 1 meter ke, itu namanya istita'ah. Inilah indahnya Islam. Ini penting saya sampaikan ni ya Mas Kian. Mudah-mudahan dapat difahami. Nah, kita jumpa dalam ayat Al-Quran contohnya, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Betul. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberi bebanan kepada satu diri melebihi apa yang wus'ah. Ini biasa diartikan kemampuan. Sehingga kita tidak melakukan perbuatan di atas Allah tidak mungkin memberikan kita bebanan lebih pada kemampuan. Ya. Tapi kalau begitu pemahaman kita, itu bukan wus'un, itu istita'ah. Wus'un di sini tengok ya. Setiap perintah, setiap taklif yang Allah berikan pada kita, sebetulnya kita mampu melakukannya dengan mudah. Karena kita ada wus'un. Saya nak beri satu contoh. Allah wajibkan kita solat yang wajib sehari semalam 5 kali. Betul? Solat fardu yang Allah wajibkan, nama taklif, itu hanya 5 kali. Subuh, zuhur, asar, maghrib dan isya. Masa yang kita perlukan untuk melakukan solat 5 waktu agaknya berapa lama? Okeylah, kalau satu solat katalah 5 minit, 6 minit, katakanlah 10 minit lah umpamanya. Kan baru 50 minit. 50 menit. Pertanyaannya, beratkah kita melaksanakan ibadah solat 5 waktu yang bila campur-campur hanya 50 menit, sedangkan Allah bagi kita waktu sehari semalam 24 jam. Tak berat kan? Nah, itu namanya wus'un. Jadi hakikatnya kemampuan yang Allah berikan pada kita untuk melakukan satu perintah itu melebihi daripada itu. Sebab itu Allah kata, aku bagi kamu masa 24 jam sehari semalam. Tapi aku hanya wajibkan kamu untuk solat itu 50 minit saja.
Tu yang wajib. Kalau kamu nak buat lebih, sila. Kerana kamu masih punya istita'ah. Dan kamu buat pun tak akan rasa penat. Faham maksudnya? 1 tahun, Allah fardukan kita. Masya Allah. Puasa hanya 1 bulan. 1 tahun. Allah wajibkan kita puasa 1 bulan. Sedangkan Allah bagi kita masa 1 tahun, 12 bulan. Penatkah kita, susahkah kita berpuasa hanya 1 bulan, sedangkan masa yang Allah berikan dalam 1 tahun 12 bulan? Jawapannya tidak. Ini maknanya kita sebenarnya masih boleh melakukan lebih daripada 1 bulan. Sebab itu Allah izinkan. Kalau kamu nak buat lebih pun bolehlah. Tapi yang wajib sebenarnya hanya 1 bulan. Masya Allah, tengok. Kalau itu mana yang berat dalam agama? Rukun Islam yang kelima namanya haji. Itu rukun Islam itu. Rukun Islam. Wajib bagi yang mampu. Sepanjang hayat, seumur hidup, umat Muslim yang mampu, Allah hanya wajibkan sekali seumur hidup. Sekali seumur hidup pergi haji, okeylah pergi haji. Katalah sekali pergi 40 hari. 40 hari. Sekali pergi. Kosnya Rp3.000. Itu yang wajib tu. Sedangkan umur orang itu, kata Allah, Allah bagi bukan 40 hari. 80 tahun. 80 tahun. Rezeki yang Allah bagi, katalah, wang ringgit yang Allah berikan kepadanya, bukan hanya RM30. Bukan pula RM30.000. Katalah pergi haji RM30.000. Tapi Allah bagi lebih daripada itu. Dibagi 30 juta. Beratkah melaksanakan ibadah haji hanya sekali seumur hidup, memakan masa 40 hari, dengan kos hanya RM30.000, sedangkan Allah bagi wus'un, bagi istita'ah, maksudnya Allah bagi istita'ah, waktunya yakni 80 tahun, dan hartanya 30 juta ringgit. Tidak berat kan? Nah, lebih itu orang pergi haji sekali seumur hidup, tidak berat. Solat sehari semalam 5 kali, tak berat. Puasa lebih daripada 1 bulan, 1 tahunnya, tak berat. Kita buat suruhan tanpa ada rasa berat, tanpa susah, itu maknanya wus'un. Dan inilah yang dimaksud Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sementara istita'ah, Allah kata, fattaqullaha mastata'tum. Takwalah kamu pada Allah ikut kadar yang kamu mampu. Tadi ibaratnya, kita suruh lari. Kemampuan kita lari, katalah hanya selama 10 minit. Ya 10 minit itu saja yang Allah minta. Walaupun orang lain mampu berlari selama 1 jam. Selama 1 jam. Masya Allah. Ini maksudnya apa ya sekalian? Maksudnya begini ya. Laqad kallafana syara'ul hakim bil adidi minat takalif. Allah Subhanahu wa taala telah memberi bebanan kepada kita sebagai pencipta syariat dengan pelbagai macam bebanan, taklif. Wa a'tana subhanahu wa ta'ala al-qudrah ala qiyami biha. Dan Allah Subhanahu wa taala selepas beri kita perintah dan larangan, Allah bagi kita keupayaan, kemampuan untuk melakukannya. Allah tidak akan menyuruh kita buat sesuatu bila Allah tak bagi kita kemampuan melakukannya. Sebab itu bila Allah suruh kita buat 10 dan kita ada kemampuan 10 untuk melakukan 10, maka buatlah 10. Walaupun waktu itu sebenarnya kita mempunyai kemampuan boleh buat 15. Kalau kita beri kemampuan boleh buat 15, tapi Allah hanya suruh kita buat 10, maknanya wus'un. Kita buat dengan mudah. Tapi kalau kita punya kemampuan, Allah bagi kemampuan hanya 10, dan Allah suruh kita buat 10, maknanya itulah
istita'ah. Mastata'ah. Allah tak suruh kita buat 11. Karena maksimum kemampuan kita hanya 10. Sekarang bagaimana bila Allah suruh kita buat 10 perkara, sementara istita'ah yang Allah berikan pada kita hanya mampu buat 5. Maka Allah sendiri akan berikan kita takhfif. Takhfif itu mana pengurangan. Rukhsah. Tak apalah, kerana kamu hanya aku bagi istita'ah kemampuan buat 5 perkara saja, walaupun aku suruh kamu buat 10, tak apa. Buatlah yang 5 itu saja, karena itu kemampuan kamu. Orang lain yang mampu 10, ya biar 10. Orang yang lain mampu 15, walaupun aku hanya suruh 10, yang 5 itu sukarela. Namanya ibadah sunat, ya itu terpulang. Tengok, bagi yang mampu, yang diberi kemampuan kurang daripada taklif 10, istita'ah hanya 5. Allah takhfifkan, Allah kurangi. Dan bagi yang tidak punya istita'ah sama sekali tak ada istita'ah, keupayaan Allah tak bagi, maka taklif itu menjadi gugur. Masya Allah. Haji rukun Islam. Zakat rukun Islam. Tapi adakah wajib dan zakat wajib pada semua orang? Tidak. Bagi yang tidak punya kemampuan, gugur kewajiban haji. Orang miskin tidak wajib haji. Orang miskin tidak wajib zakat. Bahkan mereka berhak menerima zakat. Itulah indahnya agama kita. Indahnya agama kita. Puasa, itu rukun Islam. Puasa itu rukun Islam. Tak puasa, sedangkan dia mampu, Masya Allah, dosa besar. Tapi bila kita kurang kemampuan untuk berpuasa, boleh tapi berat. Susah. Contohnya sedang musafir. Allah kata, ya tak payah puasalah. Sekarang tak puasa tapi nanti diganti. Ada pengurangan, ada takhfif. Bagi yang langsung tak mampu. Bulan ini tak boleh berpuasa, bulan depan pun tak boleh. Memang ada faktor-faktor dalam dirinya yang menyebabkan dia tidak mampu berpuasa bila-bila. Sampai bila pun tak mampu. Mungkin karena faktor penyakit yang dideritanya. Mungkin karena faktor umur dan sebagainya. Memang tak boleh. Tak boleh berpuasa hingga bila-bila. Sedangkan puasa itu taklif Allah. Tapi malangnya orang ini Allah tak bagi istita'ah. Maka taklif jadi gugur. Allah kata, tak payah puasalah hambaku, kan kamu tak punya istita'ah. Aku tak suruh kamu puasa karena aku tak bagi kamu istita'ah. Tapi gantilah dengan yang lain. Bukan diganti pada hari yang lain. Yang diganti pada yang lain bagi orang yang ada masyaqqah tadi. Gantilah dengan bayar fidyah lah. Masya Allah. Masya Allah. Nah, ayat ini, ucapan ni, mastatok ni, benar-benar tanda sayang Allah kepada kita. Allah hanya wajibkan kita mematuhinya, menunaikan janji Allah kepada kita, janji kita pada Allah, ikut istita'ah. Kalau istita'ah kita, katakanlah, ya setakat sini, ya setakat itu. Orang lain boleh buat lebih, yaitu orang lain. Jadi begini maksudnya. Walaisa ma yastati'uhu shakhsun tastati'u. Walaisa ma yastati'uhu shakhsun tastati'uhu. Karena tidak semua perbuatan, tidak semua perintah yang orang lain boleh buat dengan sempurna, kita mampu melakukannya juga. Tak. Orang lain mampu buat sempurna sebagaimana yang Allah suruh. Ya, karena Allah bagi istita'ah. Kita tidak mampu buat seperti mana orang lain buat. Kenapa? Istita'ah kita dengan orang lain tak sama.
Orang lain yang buat sebagaimana yang Allah perintahkan, karena kemampuannya cukup, bila Allah terima, markahnya 100%. Kita yang buat tidak sebagaimana orang lain, kita buat kurang berbanding orang lain. Karena istita'ah kita, ya Allah beri hanya setakat itu. Markahnya pun 100%. Coba. Tidak seronok macam mana kita menjadi umat Islam. Jadi la ala qatala nabi ahadin illa anfusana faqat. Tidak ada hubungan antara kita dengan orang lain. Sebab itu kita tidak boleh banyak, kita dah boleh katalah melakukan Islam, melakukan ibadah seperti ini. Sempurna. Lalu ada orang lain yang kita dalam pandangan kita tidak melakukan sebagaimana yang kita lakukan. Karena ketidakmampuannya. Tak boleh kita, apa ni awak ni? Tak betul tu. Awak kena buat seperti saya buat. Saya boleh buat, kenapa awak tak boleh buat? Nah, kemampuan itu berbeza. Yang diminta oleh Allah, beban Allah pada A, B, C, D, berbeza-beza cara. Apa yang Allah suruh mereka melakukan sesuai dengan kadar istita'ahnya. Baik. Saya coba memberikan yang mudah. Contoh ini sebenarnya saya sampaikan berkali-kali ini ya, contoh ini. Contoh berkali. Tapi begini, okey. Sebelum saya sambung ini, mungkin ada yang bertanyakan, sila. Hampir lupa tadi saya. Sila, yang hendak bertanya apa yang saya sampaikan tadi, boleh unmute-kan dia punya audio bagi yang bertanya saja. Sila. Atau sudah faham semua? Alhamdulillah sudah. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum, dari mana ni? Daripada Shah Alam. Okay, Ustaz, saya nak tanya tentang istita'ah itu. Maknanya dia terbuka kepada interpretasi. Macam mana kita tahu tahap kita yang mana satu? Maksudnya contoh kalau saya tak mampu untuk bangun untuk solat tahajud, tapi sebenarnya saya mampu. Itu mengaku maknanya. Itu sudah terjawab. Jadi soalan itu sudah terjawab. Saya tak perlu jawab. Itu soalan yang sudah dijawab sendiri. Sebenarnya dia mampu, tapi tak mau. Itu sebenarnya mampu tapi tak mau. Tak mampu. Istita'ah saya tak mampu. Itu mampu tapi nak tak tahu beza mau. dia ya, sama ada apa keupayaan kita. Disitulah perlu kepada kejujuran, disitulah perlu kepada keikhlasan sebab Allah Maha tahu. Allah Maha tahu ya. Jadi Allah Maha tahu. Contoh katakanlah, kadang orang seringkali lah kita kata ada katalah orang minta derma ke apa dan kita pun suruh derma, lalu kita pun keluarkan duit. Tak apalah, ini sajalah yang termampu saya derma waktu itu. Kita bagi RM50. Wah, masa itu tangan kita ada RM5,000. Tapi inilah yang termampu. Ya jangan kata yang termampu lah. Ya katalah mungkin hari ini, mungkin saya hanya berpeluang memberikan ini yang ikhlas. Sebab kalau 100 nampaknya kurang ikhlas. Bagilah. Mungkin begitulah. Sebab begini ya, mas sekalian, dalam hidup ini, jika kita mampu buat, ada peluang nak buat, tapi tak mau buat, itu dosa. Faham? Kita mampu buat, ada peluang nak buat, tapi tak mau buat, itu dosa. Okey. Yang kedua, ada kalanya dalam hidup ni kita mau buat. Nak buat mau. Sebab itu suruhan. Kemudian ada peluang nak buat. Ya, ada peluang nak buat. Tapi tak mampu nak buat. Ini tak berdosa. Ini tak berdosa. Mau buat, ada peluang nak buat, tapi tak mampu nak buat. Betul? Tak mampu nak buat. Ini tidak berdosa. Bahkan, jika dalam hati kita ada rasa terkilan. Apa terkilan namanya? Terkilanlah. Terkilan atau sedih. Sedih karena tak mampu nak buat sedang dia ingin sekali buat. Ada semacam penyesalan. Menyesal kerana
ada peluang nak buat, ada keinginan nak buat, tapi tak mampu nak buat. Ada semacam penyesalan. Itu malah dapat pahala. Dapat pahala. Agak-agak yang sering berlaku dalam hidup ni macam mana agaknya? Mau buat, tapi tak mampu buat, atau mampu buat, tapi tak mau buat. Agak-agak. Mau buat tapi Yang tak sering. mampu buat. Tak apalah, jawab masing-masing. Yang tahu masing-masing ini. Ini hanya panduan sajalah. Ini hanya panduan. Minta. Kejap, minta maaf, minta banyak. Saya nak tegur ni pasal lama tak jumpa. Apa kabarnya ni? Minta maaf. Assalamualaikum Tuan Haji Kamarudin. Dengar saya, Haji Kamarudin Hussein. Sihat Pak Haji? Halo? Pak Kamarudin? Nampak macam tak sihat, lama tak jumpa. Sihat Pak Haji? Haji Kamarudin sihat? Okey, tak apa, tak dengar mungkin. Okey, sila yang bertanya berikutnya. Sorry. Assalamualaikum Ustaz. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi. Konsep tentang konsep istito'ah tu, ya. Istito'ah. Dalam Istito'ah. Istito'ah. Ya. Ain tak. Ya. Oh, ain ya. Macam madrasah. Macam madrasah, kiamah. Gitu. Okey. Istito'ah. Okey, misalnya dalam konsep haji ya Ustaz ya. Saya. Pasal kerajaan ni sekarang ni, orang pergi haji ni, boleh dengar Ustaz? Ya, sila. Sila. Misalnya orang pergi haji ni lah, contoh haji ya. Sekarang ni kerajaan banyak menanggung subsidi ya untuk orang pergi haji. Tapi bolehkah kerajaan menggunakan konsep istito'ah ya untuk mengurangkan beban subsidi kerajaan ni? Sebab apa? Ustaz beritahu tadi, haji ni ikut kemampuan. Jadi kalau tak mampu ya, jadi tak payahlah pergi haji. Ya. Macam mana Ustaz? Okey. Orang pergi haji, ya ini bagi yang mampu. Yang tak mampu tak wajib haji. Betul? Betul. Ya, betul. Sekarang pertanyaannya sebenarnya begini. Adakah orang yang tak mampu, yang tak wajib haji ini tidak boleh pergi haji jika ada orang yang mengantorkannya? Kan gitu kan? Ya, kan? Memanglah orang tak mampu, tak wajib haji. Tapi tidak salah jika ada orang bagi biaya nak menghajikannya. Baguslah. Bagus. Bahkan nanti yang itu ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tolong-menolong dalam ketakwaan. Membantu orang buat baik, itu Masya Allah besar sekali pahalanya. Bahkan digalakkan mungkin. Dan saya yakin orang yang sudah pergi haji, bila mau pergi haji kali yang keempat umpamanya, sementara kawan itu tak mampu, tolong bagi ajalah kepada kawannya itu. Dan itu lebih besar pahalanya daripada pergi sendiri. Ya. Ya, mungkin yang lain. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dari mana ni? Saya daripada Bandar Sarjana Putra. Sarjana Putra, sila-sila. Ustaz, dalam konteks istito'ah ni, kemampuan saya terhad. Kawan saya yang kemampuannya dia boleh lari 10 km. Tapi oleh kerana rasa kompetitif saya paksa diri saya untuk compete dengan dia. Jadi dalam keadaan tu kadang-kadang saya kalah lah. Tapi dalam keadaan kalah tu saya berdosa lah. Sebenarnya begini ya. Dalam agama kan Allah mengatakan fattaqullaha mastata'tum. Okey sahabat. Ini saya cerita tentang agama ya. Kalau cerita tentang perniagaan itu lain cerita lah. Kata dan dunia itu lain cerita. Lain cerita. Ini kalau dalam agama ya. Coba kita rujuklah ayatnya ya. Lihat ayatnya.
yakni di dalam Jap. Di dalam surah At-Taghabun, coba lihat. Surah At-Taghabun, yakni surah yang ke-64. Ayat 16. Surat 64 ayat 16. Setelah jumpa tadi, siapa yang tanya tadi? Siapa ya? Haji siapa tadi? Haji siapa tadi yang tanya tadi? Saya Ustaz Azham dah. Oh, Haji Azhar. Ya. Surat 16. Okay. Ayat yang ke-16. Fattaqullaha mastata'tum wasba'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Ya. Wa may yuqa nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ya, fattaqullaha mastata'tum. Dan maka bertakwalah kamu, yakni wahai manusia, kepada Allah. Takwalah kamu pada Allah mastata'tum. Ini di sini gunakan istita'ah. Ini luar biasa ini. Memang perintah Allah semuanya guna istita'ah. Bukan wus'un. Wus'un itu begitu tadi saya sampaikan, Allah tidak akan bagi kita perintah, bagi perintah. Melainkan perintah yang Allah berikan pada kita itu, pertama kita ada istita'ah, keduanya istita'ah yang Allah berikan itu sebenarnya melebihi daripada perintah tadi. Ibarat Allah suruh kita lari hanya 1 kilometer, tapi yang Allah bagi kita istita'ah lari 10 kilometer. Sehingga bila kita lari 1 kilometer, pasti rasa senang. Kan? Mesti senang, ringan. Itu wus'un tu, ya contohlah. Tapi yang Allah minta, ini yang minta maksudnya wajib ya, hanya ikut istita'ah. Kalau istita'ahnya hanya 5, 5. Kalau 10, 10. Jadi ayat ini maksudnya, bertakwalah kamu mastata'tum. Ikut istita'ah kamu. Kadar maksimum kemampuan kita menjadi hamba Allah yang soleh itu setakat mana? Hanya memang kita faham yang akan menilai nanti adakah kita ini bertakwa pada Allah, sudah ikut kadar yang maksimum ikut istita'ah kita, atau sebenarnya masih mampu buat lebih. Yang menilai Allah Subhanahu Wa Taala, bukan kita ya. Seperti mana pertanyaan pertama tadi lah. Macam mana ni? Sebenarnya kita mampu buat, tapi kita rasa macam tak buat. Itu bukan begitu. Itu Allah tahu itu. Itu Allah tahu. Jadi tengok perintahnya. Ini mudah nih. Bagi orang yang mampu, saya kata ni, 5, karena kemarin hanya 5, ya 5 itulah yang Allah suruh. Dan markahnya 100. Bagi orang yang Allah bagi istita'ah buat 10, kemas 10, dan buat 10, markahnya 100. Baik, saya nak bagi contoh beginilah. Sebenarnya contoh ini selalu saya sampaikan di mana-mana. Karena bagi saya ini contoh yang paling mudah untuk saya buat analogi begini. Begini analogi dia. Khasnya yang bertanya ya, nanti yang jawab, tolong yang bertanya tadi, Pak Haji Azhar tadi. Katalah kita, di rumah kita banyak nih lampu nih. Di rumah ada lampu, ada mentol nih. Ada mentol, ada bulb besar, ada bulb kecil nih. Kan kilang lampu ini membuat mentol ni macam-macam. Watt dia kan. Ada yang 5 watt, ada yang 10 watt, ada yang berapa tu? 30 watt kan? Ada yang 100, ada yang 1000 bahkan. Ada yang 1000. Ya, macam-macam ya, dia kemampuan wattnya. Ada yang 5 saja, ada 10, ada 20, ada 40, ada 100 dan seterusnya. Ada 1000. Baik, pertanyaan saya, bila ada mentol 5 watt, kan kapasiti menyala hanya 5 watt. Kemudian menyala 5 watt, yang sebelahnya ada mentol 100 watt. Kapasiti menyala 100 watt. Tapi ia hanya menyala 60 watt. 60 watt aja menyala. Dia kemampuan dia boleh menyala 100, tapi hanya mampu menyala 60. Yang tadi yang sebelahnya 5 watt menyala 5 watt. Pertanyaan saya, mana agak-agak yang lebih terang cahayanya? 5 menyala 5 atau 100 menyala 60? 5. Khasnya Pak Haji yang bertanya. 5. Yang lebih terang. Ya, 5. Sinarnya nanti. Yang 5, Ustaz. Sebab dia coba maksimum. buat
Buat eksperimen. Aha. Ini saintifik nih. Ini saintifik nih. 5 nyala 5 Ya. dengan 100 nyala 60 di bilik. Lalu tengok mana yang lebih terang. Kapasiti 60 lah. Yang 100 menyala 60 Oh. dengan 5 menyala 5. Mana yang lebih terang cahayanya? Saya rasa yang 50 yang 60 juga. Yang 100 nyala 60. Ya. Sebab Ya. tadi di 100 tapi 60. Tapi yang 5 tu dia 5 aja maksimum, tak terang lah. Bukan itu pertanyaan. Saya hanya tanya mana lebih terang saja. Oh, yang terangnya 60 lah, yang 100. 60, okey. Sekarang berbanding dengan mentol yang ketiga. 1000 watt. Kapasiti 1000 watt. Dan dia menyala 400 watt. Atau menyala 500 watt. Daripada 3 mentol itu mana yang paling terang cahayanya? Yang 1000 lah. 1000 menyala 500 kan? Ya. Ya, itu kalau kita tengok kesannya. Oh. Tapi dari segi pemarkahan, kalau kita jadi pengadil, kita jadi pengadil, jadi hakim, nak bagi markah. Mana yang paling tinggi markahnya? Yang dapat 100%. 5. Kenapa? Dia maksimum, dia bagi sampai tahap. Iya, karena dia menyala maksimum. Itu nama istita'ah. Faham 5 menyala 5 itu markahnya 100%. Alhamdulillah. Sementara 100 yang menyala 60, masih ada 40% tenaga disimpan. Yang 40 itu ditanya oleh Allah. Oh. Yang 1000 nyala 500, masih 50%. Nanti Allah tanya, dahulu aku bagi kamu istita'ah berapa, wahai mentol? Engkau bagi aku 1000 ya Allah, 1000 ya Allah. 1000. Berapa watt yang kamu mau menyala? Mau, bukan mampu. Aku bagi kamu mampu menyala 1000. Kamu hanya mau menyala berapa? Aku mau 500 ya Allah. Mana 500? Allahu Akbar. Nah, istita'ah yang 500 itulah yang akan disoal oleh Allah. Yang 1000 memanglah dari segi zahir, Masya Allah. 1000 nyala 500 itu terangnya luar biasa ya mas sekalian. Yang 100 nyala 60 itu masih ditanya. Tapi yang 5 nyala 5 walaupun malap, saya yakin bubuh mentol 5 watt, menyala 5 watt itu malap dah. Gelap lah bilik kita, apalagi bilik yang bukan main besar. Tapi pemarkahannya 100. Kerana sudah tidak ada lagi menyimpan energi, menyimpan istita'ah yang kita berikan, yang dia simpan. Itu namanya mastata'tum. Alhamdulillah. Faham? Terang. Alhamdulillah. Ustaz. Jazakallah. Okey. Sekarang, ini sekarang saya contoh. Ya. Sekarang saya ada duit 1000. Ada duit 1000 nih. Sekarang ni saya. Saya berderma RM100. Katalah nilai duit saya sekarang ini, saat ini nilainya hanya RM1000. Saya berderma RM100. RM100. Sedangkan Pak Haji sekarang ini punya duit 1.000. Haji punya, dan Pak Haji berderma RM10.000. RM10.000 derma Pak Haji. Allah bagi Pak Haji 1 juta, berderma 10.000. Allah bagi saya hanya 1.000, saya bagi 100. Agak-agak pujian masyarakat lebih besar kepada saya atau pada Pak Haji? Apa pasal? Nampak banyak, tapi dari segi apa banyak? Pak Haji pasti dapat resit 2. Besar resit dia. Saya tak dapat resit. Tapi persentase-nya Ustaz besar. Nah, jadi inilah yang dimaksudkan fatul mastata'tum. Alhamdulillah. Jadi nanti Allah bagi markah itu bukan melihat yang 5.000 yang dirinya. Allah akan tu. Istita'ah aku bukan itu 50% kah? 6% kah? 0% kah? Ini bermakna semakin banyak rezeki yang Allah berikan pada kita, semakin besar istita'ah yang Allah berikan pada kita, maka hendaklah semakin banyak yang boleh kita buat. Apa artinya orang kaya? Apa kelebihan orang kaya atas orang miskin jika jumlah sedekahnya, sedekahnya sama banyak? Apa untungnya di orang kaya? Ini dari sudut agama ya. Dari sudut agama. Betul kan?
Nampak keadilan Allah, Ustaz. Allahu Akbar. Terima kasih, Ustaz. Okey. Jelas. Apa untungnya jadi orang sihat jika ibadahnya hanya sama dengan orang yang sakit? Betul. Allahu Akbar. Apa untungnya punya kuasa yang besar? Kuasa Allah bagi besar. Tapi jasanya pada orang hanya sama dengan ketua kampung. Allahu Akbar. Faham? Inilah yang Allah suruh kita, tidak disuruh oleh Allah untuk buat seperti mana orang lain buat. Yang Allah suruh kita mentaati Allah itu mastatokna, ikut kadar kemampuan kita. Itu yang tadi saya nyatakan. Walaisa ma yastati'uhu saksun nastati'uhu. Tidak semua amalan perbuatan yang orang lain boleh buat, kita pun boleh buat. Belum tentu. Dan itu tak kisah. Orang lain, Masya Allah, macam itu ya boleh begitu sekali lah. Boleh amalnya banyak, sedekahnya banyak. Ya Allah bagi istimewa lebih. Kita memang boleh iri. Iri dalam arti kata, suatu hari kalau saya lah punya kelapangan macam dia, saya pun akan buat macam dia. Itu tak apa. Tapi, Allah bagi markah ikut istita'ah kita. Sebab itulah doa yang Nabi ajar ni luar biasa bagi saya. Kita berjanji pada Allah yang Nabi ajar kita, ya Allah, hamba-Mu ni akan berusaha ya Allah untuk sentiasa memenuhi janjimu kepada hamba-Mu ini dan janji hamba-Mu kepadamu ikut istita'ah yang Engkau berikan. Yang Engkau berikan pada diri ini, bukan ikut istita'ah yang Engkau berikan pada hamba lain. Sebab hamba lain punya istita'ah lebih. Allah bagi kita punya istita'ah hanya sedikit, hanya sedikit. Di sinilah kita hanya lagi sekali Allah lah akhirnya yang dapat menilai istita'ah kita itu seberapa mana. Sebab itulah selagi kita ada istita'ah, sekecil apapun kemampuan, hendaklah kita gunakan. Kalau tak boleh buat semuanya, jangan tinggal semuanya. Itu kata kaidah usul fiqh. Ya, kaidah usul fiqh menyatakan ma la yudraku kulluh la yutraku kulluhu. Apa sahaja perintah agama yang kamu tak mampu buat semuanya, jangan tinggal semuanya. Begitulah. Kan puasa sunat ni banyak ni ya. Puasa sunat yang Allah perintahkan pada kita walaupun sebenarnya sunat kan banyak. Ada puasa Isnin Khamis, puasa 3 hari setiap bulannya, puasa 6, puasa Arafah, puasa banyaklah. Kan puasa yang Allah sunatkan bagi kita. Sehari puasa, sehari tidak. Jadi kalau kita tak mampu buat semuanya, ya kalau boleh semuanya lah. Isnin puasa, Khamis puasa, hari putih puasa, 6 puasa 6, puasa hari puasa, sehari puasa, sehari tidak puasa. Kalau boleh. Tapi agama sangat sayang kepada kita. Ma la yudraku kulluh, la yudraku kulluh. Mana-mana perintah yang kamu tidak mampu melakukan semuanya, jangan tinggal semuanya. Itu kaidahnya. Mana-mana perintah agama yang kamu tak mampu buat semuanya, jangan tinggal semuanya. Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh. Boleh difahami ya semua? Faham Ustaz. Pasal ingat Ustaz kata minggu lepas, beruntung kita mempunyai Tuhan yang Maha Adil. Masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. Jazakallah Ustaz. Terima kasih. Alhamdulillah. Yes, okey. Jadi nampaknya pertemuan kita hanya setakat ini sahaja. Dengan masa sudah habis. InsyaAllah kita akan sambung pada kesempatan yang lain. Mudah-mudahan kita diberi peluang dan dari Allah. Jaga diri, jaga kesihatan, patuhi arahan, protokol kesihatan supaya kita tetap sehat hingga suatu saat Allah angkat musibah ini daripada kita semuanya. Jadi bila kita sehat, insyaAllah nanti kita boleh melakukan banyak amalan yang selama ini mungkin tersekat sekejap untuk kita melakukannya. Jadi saya berdoa dari jauh, tolong kita saling doa mendoakan dalam dengan yang lain, agar Allah sentiasa kita memberi kehidupan pada kita dan memberi kesehatan pada kita dan dapat Allah mengembalikan kita dalam keadaan sedia kala
aman, tentram, selesa, dapat menjalankan kewajipan kita di dunia terhadap masyarakat, kepada keluarga, dan dapat melaksanakan kewajipan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala bagi akhir kita dengan sempurna, insya-Allah. Itu saja kita sudahi dengan bacaan tasbih kifarah dan wal asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.